Hold on, we. Kitchen buss it. Curry bad. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Marlon, Marlon, one more boy, yeah? Hold on. That's okay. So you want full bedroom set, double bed base, yeah, mattress and the bed head. Yeah. That's See, all type of bed head, all color. Which color you want? Any color? Black. Give the black. The black bed head, double, in front of you. Eh? It's like a drop, so watch this one. Yeah. Look on it now, you know now. Hold on. Yeah, that's the right size. Look nice, yeah, man. You want this one? Yeah. man, Dream Team, man, yuh know. Get up, get up, boy. One box a chicken back. Dream Team. Prince opening day today. Yuh know di ting go. Taxman deh a go and cut up chicken back. Seh great. One team, Dream Team. Right deh so. Right, this is it. No other way. No other way. Yuh done know we a go big up di great Ella and Debbie from di US. Ella? Ella. Ella. Yeah, and Debbie. Ella. Ella. Ella and Debbie. Blessings, love, protection. Yeah. A one Dream Team out here, same way a do it right. One Dream Team. Nothing nuh change. It's love and guidance to the same and protection. All a di donor dem, blessings. Yeah. Same way. Dream Team out here do di good work. So we must buy a box a chicken fi di Dream Team and cook some rice and peas and ting. Yeah, man. Yuh see, big up yuhself, Ella and Debbie. Yeah, man. From Big up US. Again, man. Yuh know? One Prince opening day. Never a better day, so everybody can eat and enjoy, yuh know? Yuh understand? I understand. Whoa! Whoa, whoa, whoa! Whoa, inna di kitchen. Yeah, man. We a big up Debbie and Ella. Debbie and Ella, whole heap a respect, yuh know. Yeah. See, we just a go get di coconut powder line up here, yuh know. Yeah. See mi a seh? And di chicken back a cut up. See, di chicken back a cut up, di peas done boil already, so. Peas done boil. Yeah, man. Yeah, man, so we a deal a part a di national dish curry. Yeah, and yuh bake some. Yeah, man, and mi a go bake a couple piece and eat, yuh know. Yeah. Whoa! Whoa! Yeah, man, see so di fire splash. Yeah, man, fire running, man. So, Debbie and Ella. Ella. From di US. Love and respect, yuh know, Ella and Debbie. Yeah. Yeah, man. And yuh mek di Dream Team a eat food, yuh know. Yeah, pon Prince opening day like this. Prince opening day, yuh know. Inna pocket it deh, Jenna. And we a go big up Shelly and Vera too, yuh know. Shelly and Vera. Whole heap a respect. Shelly and Vera. Shelly and Vera. Yeah. Whole heap a respect, yuh know, Shelly. So we get di drinks dem, 'cause yuh done know di ting. Yeah, 'cause Prince haffi go pop champagne. Yeah, man, 'cause di drinks are deh inna di chef cup inna di kitchen, yuh know. Yeah. But nuh watch yuh face, people, yuh hear dat? Yeah. Whole heap a love and respect, yuh know? Sure. Yeah, man. So we a get di back dem line up and, yuh know? Yeah. Di back dem a line up. So, one back. Whole heap a ting, man, nuh start see nothing, man. Tell yuh to chop up and wash up with vinegar and season up. Yeah, yeah. Whole heap a mix up, yeah, man. Yuh see? See di peas pot deh. It's a peas a boil. Yeah, man, peas a boil, yuh know. See deh? Oh. Done boil already, but mi just ketch up di fire fi get it. Yeah. Steam fi get it, no milk inna it. Yuh see mi a seh, people? Yeah, trust. Whole heap a respect, Debbie and Ella. Ella. Ella, whole heap a respect, yeah. Yeah. Whole heap a respect to Debbie. Dream team. Real one team, you know? One team. Yeah, man. Oh, whoa, oh. Whoa, stop it right there, sir. Whoa. See it there, out and bad. Yeah, man, come like him and Prince a go on the plane, so the man the Prince there sharp. Yeah. Out there. Out there, bad, bro. Oh dear. Tell dem don't even laugh there. Man, yo, I wonder which flight to do that one. Man look like, yeah, Prince. Like him a go on a flight, you know. Sure, so you know. Yeah, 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 man. You know, Prince what mean there, you know. Yeah, you know. Yeah. Yeah. You know. Sure. Whoa. Chop, chop, boy. Living it up. Today, man, I go on like have some chicken back. Oh, cool, man. Anything with dem round there go and do the maths. Right. So it's 11 diamond. Yeah, man, I get in some different gears, you know. All right, all right, do your thing already. Change and far. Yeah, that sharp. What you mean? Whoa. Chop, chop. Yeah, man. Whoa. Yeah. Baja. Yeah. Prince opening day. Yeah. Everything. Moment has arrived, you know. Yeah. It's a good luck, you know. So it's a go and set up and do in time. Set up the thing in order for a grand opening, you know. Yeah. Even Ginging out. Ginging out, the people. All the team out in numbers, you know. Yeah. Grand day. Him a grand day, you know. It's really a blessing to be here and see what take place right now, you know. And the people dem really thank you a lot for what you really do for the team, you know, and for the speech dem weh you always give out, positive, you know. Yeah. And for what you really do for the Dream Team member dem, you know. The direction weh you lead dem, you know. Yeah. It's a blessing still, you know, fi know seh we there for each and everyone, you know. Yeah. So we have to be our brother's keeper. Yeah, true. And once we are here and we see the needs, we go answer the call in order to make people life better. Yeah, yeah. And with you come and make a difference right now in a Trench Town. It's a great example to many out here for where you are, because the love is gone. And even up to today, little foolishness still a go on. But we hope seh, boy, everything will quash down and everything will come back to a normality. We are trying to make that happen, you know, a different step. Yeah, yeah. So we are putting in the work. Yeah. And people out there see it and appreciate it and love what we are doing and dem thing and endorse it. So that give you more courage in order to go forward and to do more. And it's nice to know when we can do something and people at the outside see it and appreciate it. Yeah, true. And we are make a difference, we uplift people life and change people life. So I mean, I tell a boy, I mean, I know, but Father God a give the blessings and give the call and you answer it fi come here and do what you do with the team round here and all of that. Everybody a play dem part and dem thing dem, boy. I mean, I know, but trust me, they make a difference in each of dem youth life. Even the younger little one dem right now, all dem deh pon Dream Team, Dream Team. Yeah. Everybody want be a part of the team. The young kids dem as Yeah, so that's a great example fi know seh we a do something good and we can inspire the little one dem to follow the same trend and fi do the same thing. You understand? True, true. So as we say, boy, more blessing to you, you know. Yeah. You done know the people, people dem really admire the work you really a do, you understand? With the work weh mi a do, we come here fi teach. And we can't go back with the blessing weh we have, you know, and the little trade weh mi have and dem thing, mi have to show somebody else. 'Cause mi nuh must deh here every day, but at least the man dem who deh here can continue the journey and do the thing. Yeah. You understand? I'm glad for that. The man, the interest weh the man dem put out, like Carl, Tall P, you know? Yeah. Whenever time mi nuh deh here, dem can carry on. Yeah, 'cause dem learn. Really love that. Dem put dem heart, mind and soul inna it. 'Cause yuh haffi love it fi do it, yuh know. 'Cause if yuh nuh love it, yuh know, nah go happen. Nah go happen. Yeah, so yuh haffi love a thing. And once yuh love a thing, yuh put out all the interest. Yeah, 'cause Tall P can flash now and Yeah, yuh know. When dem man deh just come, when dem man deh just come and a do dem thing and dem a mek dem flash, yuh know. Once him go so everything deh a ground and nothing nuh reach wall yet, yuh know. Yeah, yeah. All right, now mi see the man a box splash. Everything. The man a do this, cho. Mi a tell yuh fi him word all the while. Beautiful. Yeah, man. What a dem teacher. So we come here fi teach a thing. True. Understand? And Carl, we love to see how the youth dem take on to it. So, Dream Team is a great example inna the community and Trench Town, and I hope everybody can see this and stop the nonsense and the foolishness. The infighting thing nuh work, brother. True. A love we a deal with. True. And if each and every one of us can share the love and put out a hand to somebody weh needs, all things is good. Of course. And all things is possible. No. So, we glad fi the donors dem who play a part from day one. From that time till this time, and none of dem nuh come off board. And new people coming on board because dem love what we a do. Yeah, yeah. We can't tell dem much thanks every time fi what dem a do. Yeah, we welcome everyone. Because all who deh, it's not a monetary gain, but everybody a do it fi love. People out deh see it and appreciate and send dem endorsement at times. No matter how small it is or how big it is, we always appreciate it fi the same love. Yeah, true. And endorse everything. True. Sometimes the thought count fi even somebody can call and seh, "Boy, Jah know, we don't love the, but we can't do." Just the thought of it alone count. It alone, and we appreciate that. True. When yuh can have it inna yuh heart. So even later on when yuh have it, yuh can endorse. Yuh understand? So we have many more people fi really reach out to and do something. As yuh can see with the previous video dem we put out and dem thing deh. As we seh, yuh know, we know seh unu deh deh a go help with the cause still, and we deh a continue to work the same way. Yeah. So much love to all the donors and all the people dem who put out all the help and still supporting. Continue support the Dream Team, and mi appreciate everything. Right, more love and more blessing. More blessing. Yeah, so we also have a donation fi yuh on this day. Yeah. From Pretty Donna. Pretty Donna. 'Cause she really admire the work weh yuh been putting in. Yuh know, a lot of people, dem really admire what yuh been doing. Yeah. Yuh know, dem really send out and seh, "Yo, we really have to give Baja support 'cause him do a lot." Yuh understand? And love how yuh show dem the way. Yeah. And as I seh, so many time I hear words mek dem day. Yeah. Yuh know, the positive speech, yuh know. Motivate dem for the day. Yeah, yeah, yeah. So, we have a donation from Pretty Donna, 25,000. Yeah. From Pretty Donna. Oh, yes. Pretty Donna. Much love and appreciation, yuh understand? And as we seh, we don't do it for a monetary gain, but yuh see how yuh deh out deh and see it and appreciate the work we a do. And yuh endorse the thing. Encouragement is good. Yeah. Thing can get better, yuh understand? Yeah, yeah. So we a continue do the work, and much love and much thanks fi this, yuh understand? Yeah. Yeah. Much love, man. 25 G. Yeah. Blessings. Blessings, Pretty Donna. No. Blessings and give thanks. Father God continue to protect, guide and care. As yuh can go out deh and be careful with COVID, yuh know, watch her. Yeah. Don't mek she get to yuh. Alright then. More love. More love. Yeah. The Dream Team. So, yeah, man, Dream Team, real team. Journey continue. Definitely. Never stop. Never stop. So, yuh know seh Prince Day today. Yeah, man. Big opening. So, we can't wait fi it. And people can't wait to see it. Yeah, man. Moment like this. Yeah. Alright then. Yeah, man. Bless the music. Whoa. Whoa. Yeah, man. Whoa. Whoa, Dada. Yeah, man. Whoa. See there. Whoa. Whoa, General. Prince opening day. Yeah, man. Prince open day, yuh know the thing go. See the fish a fry. Yeah, man, Prince open day, 'cause when yuh know Prince open day, the day fi open, yuh know. Yeah. Just glad how Jah Jah hold him hand, yuh know. True, true. Yeah, man, later rain can fall later, night, night. Yeah, no rain at all. Man, just glad how Jah Jah hold him hand, yuh know. Yeah, man, 'cause see there, I see now, look, yuh know, fry food, fish and Yeah, national dish and Yeah. National, yeah, man. National dish a cooking red rice. One box. One box of chicken. Yeah, man. Man, pull up, so big up. Yeah, man, nice. Big up Debbie. Yeah, man. And Ella. Debbie and Ella. Wow! Debbie and Ella. Yeah. Yuh understand, the rice and fish a cook right now. We a put di rice and peas, di national dish. Curry back. Yeah, man. Rice well set and From Prince, from Prince open day, yuh know? Yeah, from Prince open day, I like cook our rice shelly. I like it normal, how to cook. Yeah, man. I like shelly rice. I like shelly. We eat shelly rice. Normal. Yeah, man. Yeah. Whoa. Right. Whoa. Yeah, man. Normal, yuh know? Normal, man. Yeah, man. Whoa. Come on. Up the thing up. Yeah. Come on. Come on. Come here. Yuh seh what? Hold mi as well, so. Yeah, man. Yeah. Like a big chicken back. Yeah, man, chicken back. Watch it now. Watch out. Yuh can do everything with chicken back. Yuh can bake, yuh can brown stew, yuh can curry, yuh can boil and soup. Glad it come back, yuh know? Yeah. Glad it come back. Yeah, man, chicken can go on home, yuh know? Chicken can go on home. Years wi eat chicken, yuh know. Long time wi nuh eat chicken back, and chicken back gone home fi years. One likkle time di chicken back gone home fi couple months, but like a years it gone fi, yuh know. Check. Well set, yuh know? Well set. Yeah, just, if I'm ready now, just give back a likkle warm up, yuh know? Yeah, yeah. Yeah, man. Well set, man. Yeah. Oh, yeah, man. Rice and peas and baked chicken. Back, yeah, man. Joking, man. The people, yeah. Proper. Yeah, man. Look, yuh know, see the vegetable round dem, yuh know? Red, gold and green and the lettuce and red, red. Yeah, man, a couple carrot, yuh know? Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Oh. Oh. Yeah, man. Yeah, man. Who are you? Who are you? Get the ball. I look for the ball. Yeah. Yeah, man. Go and soak dem a likkle more round a side deh. Yeah, yeah. Yeah. Waan get some one inna fry a steam, 'cause yuh haffi have two fry and one steam. Yeah. See mi a seh? So yuh get the, yuh know? Yeah, yeah. Real spice of the thing, right? Spice, yuh see mi a seh? Yeah, man. Go. Yeah, man. See there. Oh, go on to the next pot now. Yeah, man. No, this is the national dish, yuh know, no? The national dish pot. Yeah, man, the national dish, that, man. A steam, watch it. Yuh know time Christmas come? Yeah. Eh, a snow fall, so the pot look, yuh know? Yes, steam. Yeah, man, steam is a come out like this, now, some like time cold. Yuh see what I say? Curry proper, yuh know? Yes, steam. Yeah, man. National dish. Yeah, man. See mi a seh, watch it. Watch how the curry yellow. Come like the, what dem call it, the sun. The sun yellow. Yeah. Red, gold and green. Yeah, man, come like Jamaica color, man. Yellow, man. Whoa! See mi a seh, Morgan? Yeah, man, is it? Yeah, man, proper, man. Yuh go and cook down now. Season, mi soon season up now, yuh know? Yeah. Yeah, man. Cook down a little bit. Yeah, man. Yuh know, Prince opening day. Yeah, man, opening day, car show. Yeah, man, big up all donors, all the people who respect the thing, yuh know? Yeah. All the things set right now, yuh know, people. Sure. Yeah, man, I love the thing. Big up Shelly and Vera as well, too, yuh know. Shelly and Vera. Big up unu self. Big up unu self, yuh know, 'cause dem provide the liquor for yuh as well, yuh know. Yuh hear that? Shelly and Vera, big up. Yeah. Man. Enough love and respect. Full of respect and love, yuh know. See, so we cut up now thing dem now, line dem up, yuh know. Yeah. Get the thing proper, yuh see mi a seh? Really, yeah. Now, China weh in the night, yuh know, sweet pepper, yuh know. Yeah. Where China it come from, yuh know. What, a sweet pepper? Yeah, man, sweet pepper. China sweet pepper, yuh know. Yeah. Proper. And special day. Yeah, man. I know mi nuh give the China menu yet, yuh know. Chung, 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 chung. Yeah. I say. Yo, yeah, man. Yuh see that? Whoa. Whoa, Jenna. Big up yourself, Ella and Debbie from the US. Ella and Debbie from the US, whole heap a respect, yuh know? Yeah. Yeah, man. So we deal with Ella and Debbie. Whole heap a respect from the US, yuh know? Set up New York. Twice! New York, New York. Yeah, man. Big up New York, yuh can't left it, yuh know? Yeah, man. Whole heap a love, yuh know? Yeah. Whole heap a love in New York City. Twice. Big up. Twice. City of New York. Straight. Look, we have two America. If we have two America, four New York we have. Straight. Yuh hear that? Yo, yeah. Twice. Yeah. Yeah, man, we see dem going at the thing, yuh know? Proper, get a proper smell, nice taste. Yeah. Just mi have mi sweet pepper, mi have mi pepper. Onion, mi have mi, yeah, man. Whole heap a ting, man. Yo, Jenna, how about? Proper ting, no? Proper, man, yeah, man. Yeah, man, Jenna. Yeah, man. So big up unuself once more, Ella and Debbie. Big up yuhself, Ella and Debbie. Now watch di knife, man, 'cause season a cut up, man. Yeah, one box of chicken and rice and peas we a deal. Yeah, man, one box. From Brinks opening. Opening, we a deal with di picture, one box. One box. I wanna see di opening yet, 'cause if I go to di opening, I go see liquor pon table. Yeah. Everything. Yuh see mi? I seh, watch it. Wow! Watch it, come like snow fall. No, man, snow fall, man, to di pot, man. Snow fall. Yeah, man, sometimes snow fall. Now di December. Wow! So di pot look. Yeah, man. I tell yuh, man. Big up unuself every time. Shelly and Vera, maximum respect. Whole heap a love, yuh know, Shelly and Vera. Every time. So have mi blue team, Ganzi, man, just a deal with everything and all a wash off. Yeah. Yeah, man, yuh see mi a seh? Whoa. Whoa. Morgan, deh pon di ground. Yeah, man. Yeah. Shelly and Vera, blessed love fi weh yuh a do, yuh know, fi everything weh yuh a doing here to di team. Bless. Yeah. Yeah, man. Yuh see? Big up unuself, Ella and Debbie. Big up unuself to di world. Yeah. Yuh see, yuh done know a world ting, mi seh, blessed love to every donor, to everyone. Appreciate love to di world. And Ella and Debbie. Ella and Debbie. Yeah, man. Big up unuself. Yeah. Yuh know. Well, Della and Ellen can't tell mi stop, can't stop seh whole heap a love, yuh know. Shit. Yeah, man, whole heap a love, man. Whole heap, wow. Fish done fry yah so. Yeah, man, I mean, I'm going. Rice and peas. Cheers. We have our team and Joe bring another team. Your team, yeah. Set up Brinks table, yuh know. So that's your box. Prince, Prince deh. Prince a buss dis, yuh know. Prince a buss him champagne. Blessings to Shelly and Vera. Yuh know, yuh ting, your maximum respect. Shelly and Vera, big up unuself every time. Shelly and Vera, big up unuself every time. Debbie and Ella. Prince. Up top. Yuh know seh yuh a buss dis, yuh know. Yeah. When di opening, yuh know, Shelly, I seh, Shelly and Vera seh, yeah, yuh haffi buss dat when di opening, yuh know. Yeah, man, up top Shelly and Vera, man. Whole heap a love, yuh know. Straight. Yeah. Yuh see weh mi a seh? Guide and protection. Yeah, man. Yuh go and circle up, yuh know. And the Almighty Father God. Yuh go and par with it if yuh want, yuh know, but don't drop it, yuh know. Yeah, man, drop it, man. Come on, yuh know, yuh a big boy. Yeah. Big man, yeah. Oh. Yeah. Alright, then, do yuh business, man. Di team deh. I go and set up. But if I get Sister Junie fi come pray. Yeah. Shelly and Vera, big up unuself. Whole heap a love. Yeah. Debbie and Ella, right, also. With di box a chicken back, yuh know, we ting and rice and peas a cook round deh. Yeah. Yuh know, di drink ting deh, we celebrate. Straight. Well, di reason seh mi and di team a fi deh yah same way. One team. One team. Dream team. Yeah. One team. Dream, dream. Dream team. Yeah, Joe. You know, Chris. Yeah. Yeah, man, man, pass. Pass on di baton to Prince right now. As we seh, we have many more to move on to. Yeah. Yuh see mi? There's whole heap. Yeah. Yeah. Young Christy. Yeah, yeah. Young See, young dream team, yeah, we get him team shirt, Prince too. Dream team, young dream team, yuh know? Yeah. Same things. Oh, Spragga deh, Spragga nuh deh. Oh, Spragga. Oh, Spragga Benz deh. Spragga tek a walk. Yuh know, Spragga woulda gone check pon di kitchen with di chef, yuh know? Yeah. A likkle too. A likkle. Sister Junie. Yeah, so everybody, you know? Everybody soon fall in. Bless up di ting. Spragga! Yeah. Yuh missing in action. Yeah, done know di pass off. Oh, see him yah. Deh like air. And deh like air. Spragga himself. A likkle go and call Sister Junie. Hopefully she can give yuh some word of prayer. Yuh know, like what she do fi Jinjin as well too, 'cause yuh done know yuh always need di blessings every time. Yuh seh, Baja? True, true, true. Barge a di motivational speaker. Big up all donors, yuh know. And only make di thing possible. The man have to watch your words, man. Yeah. It's a Prince with pose. That's right. Yo, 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 yuh know, a fi him day and nuh him birthday. Yeah. Fi him day and nuh him birthday. Yeah. Same thing set, but a fi him day, but a nuh him birthday. A him birthday, dat a fi him day. Yeah. So yuh know how di thing go. Di whole a we deh yah celebrate it wid him. Yeah, man. So as mi seh, we haffi give ourselves a round of applause, yeah, yuh know, because it is one team, yuh know. Make Prince dream a come true. Dream, teamwork make di dream work. Yeah. All the time. Teamwork. The favorite word, which is right. Which is right. Hey, seh Ali, a friend in need. It's a friend in need. I said, set, but yeah. I said, we a big up all a di donor dem again, yuh see? Yeah. Love goes out. Yeah, church. Yuh know? We a big up di church. Whole heap a time inna di church. Yeah. We up deh fi unu blessing deh, yuh know. Yeah, yeah, cheers. So mi a seh, big up di church. I have Jella. Church come first, yuh know. Yeah, I have man like Coxman. Yeah. Right there. I have Lady. Yeah, man, dream team. As usual, I have Tall P. Straight up, my general. See there, a man like Wormy. Everything over there, Marvin Morgan. I have man like Joe, the Jedi. Yeah. Yuh see mi? I have Lem Diamond. One diamond. Cola man. One diamond. I have Carl Spragga Benz. Only one. Yuh see mi? I seh. Electrician a deh bout. A likkle, likkle reach back. And electrician. And electrician a deh. Yeah. Yuh see mi? Electrician deh pon it. And yuh have Jin Jin. Cool, man. And the boss. Yeah. One gin. It's not the alcohol. Yeah, man, look like him a go fly out today, yuh know, 'cause yeah, no, man, fly in. I wish plane dem a tek, man, seh a JetBlue, yuh know. Yeah, man, JetBlue, yuh know. Look, boss touchdown, man. Yuh see di boss touchdown, man. Yeah, man. Him haffi fly in fi dat opening, yuh know. Yes. Man, him couldn't miss it, man. Chartered flight, yuh know. Chartered flight. Yeah, yeah, woman seh she want Prince shirt, yuh know. Him seh him have di socks fi it. Oh. Yuh hear dat? So yuh know seh di thing turn up, yuh know. Bobby socks. Which is right, yuh know. Which is right. Yeah. And di whole chef nuh reach yet. Where di whole chef deh? Italian spice. Chef of di kitchen busy, man, yuh know? Yeah. Dream team. One team. Dream team. One team. Dream team. One team. Dream team. Yeah, hear all the voices. One team. Dream team. Dream team. Cheers. Other team. But di dream team. My cousin come up with a prayer. Want somebody fi pray? Want a prayer warrior. Yeah, man. Yeah, man. Watch this, yo. Come again. Come fi this then. Yeah. Well, dream team, guys. You know, the team, you know, go on, man. Chef on the shirt. One team. Come in front, make you bless. Yeah, man, I bless the prince. Yes, sir. Bless. Just one thing from the blow out, take out. Go on through, Prince. Lead di thing. Tek up yuh champagne. Yuh know yuh buss and splash. Yuh see mi? Where scissors deh? Who have scissors? Who have scissors? Go on. Yeah. Prince, where scissors? Lem, Lem, yeah, man. Lem, control like the, control like the brother. That good, man. I look at something good. Yeah, man, check out that. Yeah, man, bring in the boss, man. That's it, bring in the boss. Same shit at this side. Orange ginger. Yeah, make Gin pass the back, yuh know. Give the boss, the boss, the boss a pass this. Yeah, Gin pass on by the back. No, it's a really, you know. It's not a six, you know. It's a really. Yeah, I go and boom. You go and pass to somebody else next. Ram up the dance floor. Hold on. That's as him buss that. Him buss it. Ram up the dance floor. Again, once more. Yeah. Moment like this. Yeah. Big up all donors, yuh know, make everything possible, yuh know. Yeah. Yeah, without Almighty, it couldn't possible, yuh know. True, true, true. Yeah. See there? So we go. No, so you have sense. Yeah, man. You have sense, man. Trust. Man, a idiot. So we a go make, we a get some blessing. Yeah. So we have this young miss. Octavia Dixon. Octavia Dixon. Yeah. Oh, remember she have the name as Norman wife. Yeah. Octavia, weh donate the shoes dem. Dem a go see her pon the program. See her. So this Octavia Dixon. Yeah. I'll give you a word of prayer, some blessings, you know, so everyone's here. Yeah. Now who a duck? Jump can dive too. Yeah. So, moment of silence. So we have Ginger there fi pass on the baton to Prince. Alright. When you're ready. So we a do the prayer first. Yeah. We have to do prayer first, make sure blessing. Yeah. So you can go on up, Miss Octavia. All right, let us pray. Most Holy God, we truly want to thank you for the privilege of being alive. Father, we thank you for your many mercies and your grace that you have brought upon us. Father, at this very special occasion, we thank you for this. Father, we thank you for this team, for these men. Father, we thank you for Prince. Thank you for providing for us. Father, for this house that the men has provided for Prince. Father, we ask that you bless this home. We ask that you will bring peace upon this home. Father, we ask that you will be with Prince, continue to provide for him, Father. We ask that you will heal him and bring him closer to you. Be with every person here. Be with the donors, Father. We ask that you will continue to provide for them, continue to touch their hearts so that they will continue to give an helping hand to those who are in need. Thank you for your love, your grace, and your mercy. In Jesus' precious name we pray. Amen. Amen. One team. One team. One team. So Ginger a go line it up. Yeah. Yes. Yeah. So Ginger can unwrap that. Yeah. From now. Prince a go fly. Fly. Yeah. Prince. Just a show him what fi do. Yes, just unwind that. Just spin it so. Watch this now. So I get it. Yeah, spin this so. Last time. Well, and we. Kitchen bust it. Cut the ribbon. Dream team. Dream team. One team. One team. One team. One team. One team. One team. Dream team. Dream team, dream. Kitchen was the first one. No, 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 no. Non-alcohol. Yeah. Like a champagne. Yeah, man. Yeah. What you mean? Hey, hey. One team. One team. Dream team. What you mean? Yeah. Yeah. Baja. Gin Gin. Gin Gin pass on the baton. The prince of the baton to pass. Prince of the baton. Yeah. So you done do the thing now. Yeah. More journey we go take on. Yeah. Champion. Big up all of the donor dem. We seh the thing good. I say dream team, you know, Kino team, dog. One team. Dream team. Yeah, man. Straight. Straight. That's a big up backside, yeah. Backside. Yeah. Big up yourself for the back. Aye, man, yeah, everybody on the board, man. Yeah, see there. Marvin Morgan. Music. Everything going, it feel no pain. Hit them. See them, Marvin Morgan. Kino, dem can't press him like remote. Let them know. Kino. One team, Jay. One team. One team. Dream team. And Gin Gin light dem a bling. Chop, chop. Oh, Ginger light a bling. Up and running. Watch ya now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better